Alçasır bala kesiyle biraz tösek bulamız deyken Akme bolum, abeke özünüzden söz başlağandı
жөңгіріп отырмыз. Мынау Әулиеата жерінде, Қазағымның елінде, Тараз қаласында, достарының арасында, осындай үлкен айу мейрамханасының төрінде ақ тілекпен, ақ жүрекпен келіп отырсыздар. Теңдесі әбекеңдей жездем бар, қалай мақтасам да жарасады. Бұл өзінің бауырларымен ағайын бар деп араласады. Астында тағы бар, маңдайында бағы бар, қасында теңдесі әкпемдей бауыр жары бар. Микрофонды әбекеңге берсем, конечно, Алматыдан келген жарасады деп. Бір қосып жүрсеңіздер, әбекеңнен сөз бастайық. Ал қонақтар, ағайын, жекжат бауырлар, екі жасқа тілеген жақсы тілектеріңіздің бәрі періштенің құлағына шалынсын деймін. Екі жас бақытты болсын, үрлі шүбірлі болсын. Әрқашан туған туысқандарды қуандырып жүрсін. Осы екі жастың тойы үлкен-үлкен тойларға ұласа берсін. Айналай, Раушан, күйеу бала қарағым, қадамым құтты болсын. Анау Америкадан, Лондоннан келіп қадам басқаның мына Әулиеата Тараз қаласына. Жәнім бақытты бол. Ойықтың қызы екеніңді, мына Бегісейдің қызы екеніңді білдіргейсің барған жеріңе. Жарығым, бақытты бол. Рахмет бірге. Бауырымыздың тілегі, ақ пейіл жүрегі осы деп есептеңіздер. Ондай бол. Қымбатты қонақтар, құдағи көке деше мына ортамыздан Раушанды аттандырайық деп отырмыз. Өмірдегі өзінің теңін тауып, міне ертен бүрсігіні ортамыздан шығалы отырсың айналайын, Раушан. Қанатың өмірде талмасын. Қасында үнемі өзіңнің қосағың Чарльз аман болсын, үбірлі шүбірлі болып, ортамызды толдырып, жылда басыңа бас қосылып, бізді қуантып келіп тұр. Бақытты бол, мына қорғаған диссертацияң құтты болсын айналайын, соның жемісін же. Қазақтың қызы қарайын, Алай бізі құрметті көпшілік, аға жеңге, тойларыңыз құтты болсын, той-тойға ұласын, екі жас бақытты болсын, бақытты болсын айналайын. Алла айналайын, Раушан, Шәріз, бақытты болыңдар, өмір жастар ұзақ болыңызды. Тегін ұмытпа, топырағын ұмытпа, елін ұмытпа. Алған еңбектеріңізді алдан қойған еңбектеріңіз жетемін. Жаңа мәшет бақшы үлкен қазақтың азаматшасы келіп көрсет. Ең ағылшындар білсін, естеріне қазақтарының болған екен баяды. Бірақ орыстан үш тұр үшін, совет бақшы ел қазақ келіп көрсет. Жақсы тамырлар дінге жуандап, жапыран болай берді. Бақытты болай берді. Қабылыңыздар,